puilano chini kok tibini kok tumawo jatong lam soko hadi hingga tini kok tumarong seng khana nilena kok tumarong kha samplai kamingni khoroksa takhok tiprasa dagram deborma bufani mung bodi deborma bo drugs sawo ebo bo drugs phalo tini drugs phalani hinai uttar morhani puro thangmani phiaba bo lamo manjagei bo police abo romutti seitlangjak kha phiaba bo kwbangma salomoi naba ke drugs phalai tongmani ebo drugs sai tongmani phiaba tai bini yago susi rijangnai injection abo hai drugs injection ni mani abo hai rok manjakha narok nai tongde puilan siming paithak jara chini kok tibini bisingtei amang phulino nim bungdamo parabora tang hane nono tini ngo thana ni gari won kai tlang jangna nangkha drugs samno phali phekena Antara falya borong si tuniri, oh borong baik langu bukai ambon no tuniri man. o borong bungtamo Hamsa, parabora bini betul maran. nung tini koita nangkha Antini kaisa pun nih ya. ni noro je yok lajang mai susi hai nu mana batam ni Ada hamsa, abatam khai oh bukan nyawa bukan. bobono na Oh drugs na. nung ta boda ba Antara kana, bo thana mungkin kan. acha acha